Engka eppa jama-jamang ri lalenna agamata aja lalo tasalaiwi. Usahakangngi iya eppae pakkasiwiangnge engkaki simata pannennungengngi, dan empat ibadah inilah yang sebenarnya menjadi inti pokok ibadah yang mutlak menurut sebagian besar ulama, itu pasti sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase nennia kamase, kuetopa apanginrengeng maraja. Nassabari naengkaki paddupai ciddi pangobbi maraja, iyanaritu pelaksanaan ibadah sholat Jumat. De'na mungkin ipasilennereng siddie ibadah kecuali Allah memberikan iman dan juga ketakwaan di dalam diri kita. Maka nikmat yang paling besar yang mesti kita syukuri saat ini adalah nikmat iman. Dan magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'na mungkin tassiddie ata mulle pasilennerengngi siddie pakkasiwiang kecuali napaddibolai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Iyanatu ampai makkeda tau panrita pattarekae, sitongenna sempajangnge massompai lao ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala matong malengngi sehingga kita bisa beribadah kepadanya. Dari situlah nassabari de nawedding to berbangga ladde, iyarega nato makkeda sombong. Narekko engkaki pasilennerengngi siddi ibadah, karena tidak mungkin kecuali Allah memberikan hidayah iman. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam khutbah yang singkat ini, khatib ingin berwasiat. Engka eppa jama-jamang ri lalenna agamata aja lalo tasalaiwi. Usahakangngi iya eppae pakkasiwiangnge engkaki simata pannennungengngi, dan empat ibadah inilah yang sebenarnya menjadi inti pokok ibadah yang mutlak menurut sebagian besar ulama, itu pasti sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah salawat. Aja lalo tacapa yasengnge salawat. Nasaba dari semua ibadah, pole ri sininna pakkasiwiangnge engkae napparenta Puang Allah Ta'ala, iya salawa'e mappunnai tellu barakka. Nomoro siddi, jalur pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Apa nanigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta akkaciceng, maka Allah dan malaikatnya, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokko tu tauwe. Aga salawa'na Puang Allah Ta'ala? Iyanaritu pammase. Cicemmi massalawa lao ri Nabitta, nawalai Puang Allah Ta'ala iyatu tau massalawa'e pammase akka 10. Nasiddimi pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, genne'ni ipake salama lino ahera. Apalagi na 10 pammase napaturungengngi Puang Allah Ta'ala ri sesena tau engkae massalawa lao ri Nabitta akkaciceng. Bahkan pura makkutana Nabitta lokko alena pangulutta malaikat Jibril. Makkeda, "He Jibril, pakkasiwiang aga kaminang napoji Puang Allah Ta'ala?" Makkeda malaikat Jibril, "Bersalawat kepadamu ya Rasulullah." Yang kedua, malaeka'e massalawa tau engkae massalawa lokko tau engkae massalawa lao ri Nabitta. Berapa kali? Akka 10 to malaeka'e massalawa. Aga salawa'na malaeka'e? Menurut penjelasanna tau panritae makkeda, iyaro salawa'na malaeka'e iyanaritu illau addampengeng dosa-dosana iyaro tau massalawa'e lao ri olona Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki illau doangeng okko malaeka'e supaya malaikat itu yang senantiasa memohon kepada Allah, sarekkuammengngi dosata engka yaddampengi. Jaji, malaeka'e mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya dosa kita diampuni. Kega tau wedding illau doangeng okko malaeka'e? Tau engkae massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, siapa yang bersalawat kepada Rasulullah, maka engka malaikat mantarai lokko Nabitta, dan itulah yang menjadi jalur syafaat. Jadi barakka'na yasengnge salawa tellu, nomoro siddi pammase, nomoro dua illau addampengeng malaika'e millau addampengeng ki olona Puang Allah Ta'ala, kemudian yang ketiga jalur syafaat. Dan iyanatu ampai makkeda tau panritae, iyaro salawa'e tidak membutuhkan ijazah. De'to naparellu to loccenga ako tau panritae makkeda pasileleyang salawa. Nasaba magai salawat ini narekko engka ibaca pasti lettu okko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, amalan yang jangan kita tinggalkan adalah istighfar. Aja lalo naengkaki salaiwi iya istighfar e. Nasaba magai istighfar itu sampai kepada Allah. Nasaba iyatu istighfar e pasti lokko Puang Allah Ta'ala. Kadangkala tassiddie tau engka masalah noloi, yarega engka sussa noloi, dia mencari bagaimana supaya kesusahan itu bisa lepas. Padahal sesungguhnya, yako meki leppa pole sussae, tapegai bawanni istighfar ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada satu kisah menarik yang sering disampaikan para ulama, biasa mungkin yalami atau biasa keadaan ero yoloi. Biasa engka aga-aga tak teddeng, misalnya goncing oto ataupun benda-benda lain, makkeda kacamata. Biasa yallupai makkeda kenro itaro, siladdaki sappa e de nulle runtu. Tapi suatu waktu mappepaccingi, dena nisappa iyaro gagaero, ipaccingini bolae. Kadang masserring-serringi, kadang mappelki, kadang maluluki atau mappabbiringi. Tiba-tiba kunci itu kita temukan. Atau iyaro kacamata biasa iruntu, padahal de nisappa. Padahal pura isappa, nekia de nulle runtu. Nekia mappepaccingi, ipaccingi bolae, ipabbiring agaga, kemudian kita dapatkan. Aga maknana? Makkeda to panritae, kadang masalah yang kau hadapi, siladda ko sappa ipekko carana supaya leppa ko pole koro masalah. Sitongenna bukan masalah itu yang kau harus cari solusinya, tapi aga melo ko paccingiwi alemu, pegaiwi istighfarmu, naleppa iyatu masalah. Pada iya onna goncingnge atau kacamatae, siladaki sappa inake de nulle runtu, sisenna ipaccingi bolae, sitongenna engka iruntu padahal de nisappa. Artinya, dalam kehidupan ini, kadangkala engka masalah de nirulle runtu, kenri monro pabbunganna, kenri monro passumpunna, tidak bisa menyelesaikan satu masalah. Padahal sitongenna tennia iyaro masalah melo yurusu. Aga pale? Kita mestinya membersihkan diri. Dan masalah itu akan lepas dengan sendirinya. Makanya, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kadangkala satu masalah itu ndak usah dipermasalahkan, tapi bersihkanlah dirimu, maka masalah itu akan pergi dengan sendirinya. Kadangkala engka sussa yoloi, de namelo selesai jama-jamangnge, engka gaga yurusu cia berhasil, sininna usahae ibukkae cia cocok, toddangka rogiwi, engka agaga ipamulai cia madeceng, sitongenna de naisuroki berusaha, tennia iyatu usahae mancaji masalah, makurammi appepaccingeng aleta sehingga rezeki itu tidak terbuka, masalah itu tidak terselesaikan. Maka ulama mengatakan, dan itu juga Al-Quran sudah menginformasikan, siapa yang banyak beristighfar kepada Allah, maka Allah akan membukakan jalan keluar dan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Sebenarnya, makkeda to panritae, iya ko malolo mopi umuru'e, sekitar 30 ke bawah, 40 ke bawah, perbanyaklah istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar, namo 500 mi salawa ibaca. Tapi ketika umur sudah 40 ke atas, sampai umur ke-70, pegaini salawatta, kurangi istighfar. Alasanna magai, jamaah Jumat sekalian, makkeda iyaro istighfar e, pabbukka pintu dalle, pabbukka kesusahan, sedangkan salawat isinya adalah barakah. Iya ko maloloi umuru'mu iko anak-anak maloloe, pegaiwi istighfarmu supaya pintu-pintu rezekimu dibuka oleh Allah. Pintu-pintu kemaslahatanmu dibuka. Masalah-masalah yang kau hadapi dibuka. Nasaba iya ko maloloi umuru'e, dalle tu mopa maladde melo isappa, maka perbanyak istighfar supaya rezekimu dibukakan, pintu-pintu rezekimu dibukakan. Lai mudahkangi pekerjaanmu, laimudahkan lolongeng jama-jamang, imudahkan urusanmu. Tapi narekko 40 ni umuru e laiyase, maka pegaiwi salawa, nasaba iyatu ise'na salawa e barakka. Magi na makkeda barakka? Iya ko to macoana, anak-anak e meloki ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Waramparangnge kita berharap ada berkah di dalamnya. Kemudian umur kita juga kita minta supaya ada berkah di dalamnya. Bahkan kehidupan kita, kita minta ada barakah. Cucu, cicit, dan keluarga kita meloki ko mabbarakkai sibawa malomoni yoloi amateangengnge nasaba napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tutungengngi. Jadi sekali lagi khatib tekankan, ya idi umuru maloloe, pegaiwi istighfarta dibanding salawat. Tapi narekko umuru 40 laiyase, pegaiwi salawatta dibanding dengan istighfar. Nasaba salawat e natu monroi passumpunna sininna barakka'na atutungeng linoe. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan yang ketiga yang kita jangan tinggalkan adalah salat fardu. Aja lalo na de tajamai sempajang parelluwe. Kadang engka alasanna tauwe de nassempajang nasaba sibuk i mappigau, atau sibuk i mabbalu, atau sibuk i okko jama-jamanna. Sering saya wasiatkan, makkeda iyaro sitongenna mabbalu'e, massappa makkaresoe, aga isappa? To makkeda pasti dalle isappa. Iyaro te lao mabbalu, laomi massappa dalle. Iyaro te lao maggalung, laomi massappa dalle. Iyaro te lao makkareso, laomi massappa dalle. Nah, pertanyaannya, iya ko iyaro dalle'e pasti engka matoro'i. Puang Allah Ta'ala matoro'i dalle'e. Iya ko iyaro massempajangnge, berarti to sihubungeng pangatoro dalle'e. Iya ko laoki makkareso, to laomi tu sappa dalle. Tapi iya ko to massempajang, to sisumpu sibawa pangatoro dalle'e. Maka aja lalo natabbali pemikiratta makkeda, sibukki massappa dalle, nassabari niallupai massempajang. Artinya, ko engka tau sibuk i mabbalu, sibuk i makkareso, na de nassempajang, berarti iyatu tauwe sibuk i murusu i dalle'e, nekia nallupaiwi niga matoro i dalle'e. Mestinya dibalik, sibukki makkasiwiang, nassabari degaga wettu massappa dalle, nasaba iyako Puang Allah Ta'ala matorokangngi dalle'e, insya Allah alena mappunnaiwi, alena to matoro'i, engka malaeka nasuro matoro'i, pakanjaki bawanni assisumpungetta lao ri Puang Allah Ta'ala, nalomoiyangngi pintu dalle'ta. Makkeda Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iyatu dalle'e pede mulellungngi pede mabelai, pada ajo-ajoe. Iyako mulellungngi ajo-ajomu de mulle dapi itu. Naiyakia narekko jokkako de mulellungngi, maccio sendirimo. Bettuangenna aga? Pakanjaki bawanni agamana Puang Allah Ta'ala, betemu murusi pakkasiwiammu, maccio motu dalle'e. Pada paggalungnge, makkeda iyako mattaneng asei, pasti maccio serri'e tuo. Tapi iyako mattaneng serri'e te de namungkin maccio asewe. Bettuangenna, iyako murusu agamae, pakanjaki pakkasiwiammu, maka rezeki akan ikut, karena rezeki itu akan mengikut pada orang yang senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Nasaba malaeka e millau doangengngi nennia bukkarengngi pintu na dalle. Kemudian yang keempat, jamaah Jumat sekalian, tausahakangngi dalam setiap hari ada sedekah. Engka passidekkata. Himma gina lao padatta rupa tau. Magi na passidekkai pokok, nasaba ibadah yang bisa didapatkan selamanya sampai dunia kiamat. De napaja massolo, iyanaritu passidekkai. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, artinya nigi-nigi tau massidekka okko masigi, nasaba de tu masigi na terbangun, maka ibangungengngi istana okko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Apa iyako sempajang ijama engka batasanna, iyana to mate de na natattamba rakaatna. Iyako to mangaji engka batasanna, iyana to mate de na mungkin tattamba appalanna. Iyako to massikkiri makko to memang, iyako to mate tidak mungkin pahala zikir akan bertambah. Tapi iya passidekkae salama na manfaatkan tauwe, maka itu akan berjalan sampai dunia kiamat. Maka tapahangi makkeda, amal yang paling panjang adalah amal jariah. Iyako tau macca, maka dia akan gunakan amal jariah ini sebagai amal untuk bekal di yaumil akhir. Nappani narekko passidekka amal jariah, de napaja tu massolo salama napakkeguna tauwe iyatu anu pura yassidekkang. Dan itu tidak akan pernah diambil oleh anak-anak kita. Iya ko waramparangngi isalai, nalai wija-wijae, mappangewangi wija-wijae, maka kita akan disiksa di alam kubur. Apalagi ko engka tanana tauwe pura yesa, engka dare'na tauwe pura ipalette, ipalla'ta nassabari niala mungkin 1 meter atau 1 jengkal. Kemudian iyatu anakta nadara iyaro dare'e nalai assele'na, idi tottonrenge i dosana. Itulah dosa yang kita wariskan sebenarnya. Nasaba magai, yalai agaganna tauwe ni pakkeguna, nassabari sininna iyatu assele'na mancaji itanggung maneng, nasaba idi nassabari napole iyanu jama-jamang harangnge. Maka empat hal ini saya wasiatkan sebagai kesimpulan dalam khutbah yang singkat ini. Aja lalo nengkaki kurang salawatta, jangan kurang 1000 dalam sehari. Kemudian yang kedua, istighfar, nasaba langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tajagaiwi sempajang parellutta, nasaba yang membedakan orang kafir dengan orang muslim adalah salatnya. Nappa nia ko massempajang mokki, nabitta pamatu menganrong-anrongeng yolona Puang Allah Ta'ala. Dua nalolongeng tau massempajangnge, iya ko tennia jalur pammase, pasti jalur syafaat. Kemudian yang keempat adalah usahakangngi nengka passidekkata. Yasengnge passidekka, namo tennia dui, namo paddoangeng millau padatta rupa tau. Makanya makkeda Nabitta, "Tabassumuka fi akhika wajhikal haqqa sadaqah." Tersenyum kepada saudaramu adalah sedekah. Berjalan menuju ke masjid untuk menunaikan sholat adalah sedekah. Doa itu adalah sedekah. Memindahkan duri di jalan itu adalah sedekah. Jaji aja takkeda yasengnge passidekka duipa. Yakene yasengnge passidekka duipa, maka dena adele Puang Allah Ta'ala. Karena ada hambanya yang tidak memiliki uang. Makanya, iya miko makkeda infak, berarti itu harus harta. Tapi aku makkeda sedekah, namo paddoangemmi, maka usahakangngi. Nah, setiap kita mau tidur, kita doakan saudara muslim. Engka paddoangeng nappagguruang atau panrita. Makkeda iya ko meko mancaji walli, baca iya paddoangengnge. Allahummaghfir ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahummarham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahummastur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahummajbur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Iya ko tabaca iya paddoangengnge akkatellu makkoling-koling, makkeda alena gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, maka orang itu tercatat namanya dalam buku para wali-wali Allah atau kekasih-kekasih Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim.